السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الصادق المصدوق الأمين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه من بعده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil akhas, dâ' sè lèn sè molja Fadilatul Habib Jamal Toha Ba'agil, sè merupakan tamu kehormatan kita bersama, sè kita nanti-nantikan è sa'at pagi sè penno kalabân barokah ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa dâ' sè lèn sè molja Al Habib Muhammad Abdurrahman Muhammad As-Segaf sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Fadilatul Habib Muhammad Nasim Mustafa Al-Attas, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ta' loppa dâ' sè lèn sè molja Fadilatul Habib Fauzi Ahmad Fad'aq, sè jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Jhughân sè lèn sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Ja'far Al-Khobari, bân jhughân sè lèn sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Fathur Rahim, sarta sadhâjâ para masyayikh, para alim ulama, para asatid, para seppo, para tokoh bân pamoka masyarakat, ta' katèngghâlân saseppo dhisa beserta sadhâjâ perangkatèpon, segenap jajaran kepengurusan Nahdlatul Ulama, entah ka'dinto sè è PC, MWC, cabang, ranting, bân samacemma, jhughân jajaran panitia pelaksana peringatan Tahun Baru 1 Muharram 1435, sadhâjâ para hadirin hadirat, sadhâjâ para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Ngèrèng bukka' papangghiyân ka'dinto kalabân areng-sareng manjhâttaghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon èparèngaghi dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nè'mat omor, nè'mat sehat, nè'mat teptep iman bân Islam, sarta èparèngè kasempadhân kaangghuy bersama-sama akompol è tempat ka'dinto, memperingati Tahun Baru 1 Muharram 1435. Maka ngèrèng jhughân sempattaghi manjhâttaghi pojhiyân, salawat bân taslim. Semoga tak henti-hentinya tercurah limpahkan ke haribaan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sèttong nabbhi utusan Allah neng akhir zaman, sè abhâkta pembaruan-pembaruan, sè abhâkta agama samporna, sè aropa'aghi palèng moljâna manossa, bahkan pamimpinna para anbiya bân para auliya, Imamul Muttaqin, malar mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan kèngènga syafa'atta paghi'. Amin, Allahumma. Jhughân dâ' sadhâjâ para ahli dâlemma, para keluargana, para sahabatta, bân ommaddhâ sè senantiasa menghidupkan jejak-jejak beliau sampè' dâ' arè kiamat. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kalabân sacara langsung pamator, karna saèstona acara è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto sè palèng otama bân sè palèng pantes èantos bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, èngghi ka'dinto pamator dâri sè lèn sè molja Al Habib Jamal Toha Ba'agil, sè insyaallah bhâkal rabu dâ' ka'dinto tempat. Namong, sambil menunggu kedatangan beliau, dhân kaulâ mangopas sakonè' pan-bârâmpan masalah sè aropa'aghi pessenan dâri para anbiya, para auliya, para ulama molaè lambâ'. Bagaimana taon otabâ bulân Muharram ka'dinto aropa'aghi bulân sè sanget èpentengngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè coma è dâlem ommat Muhammad bisaos. Tapè para anbiya, nabbhi-nabbhi bân utusan-utusan sè lambâ' nèka jhughân ghâdhuwân sejarah-sejarah penting sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è bulân Muharram Al-Haram sè èmoljâ'aghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè partama, la padâ bânnya' mèreng pamator dhâri para masyayikh, para alim ulama ghellâ' è adâ', bahwa bulân Muharram ka'dinto aropa'aghi bulân partama dhâri taon Islam sè èkoca' taon Hijriyah, sè atora parpindhâ'ân baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhâri kottha Mekkah dâ' Madinah. Namong bânnya' sè sala paham. Kadhâng ulama bân ustadda bânnya' lo' onèng. Èmodin para tarètan, Kanjeng Nabbhi lo' pindha dhâri Mekkah dâ' Madinah è bulân samangkèn. Kanjeng Nabbhi lo' pindha hijrah dhâri Mekkah dâ' Madinah bânnè è bulân Muharram. Kanjeng Nabbhi pindha dhâri Mekkah dâ' Madinah è bulân Maulid, è bulân Rabiul Awal. Kanjeng Nabbhi bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân penting sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala èsabâ' neng bulân Molod, lahir è bulân Molod. Èangka' dhâddhi utusan partama è bulân Molod. Hijrah pindha dhâri Mekkah dâ' Madinah jhughân è bulân Molod, bahkan sèdhâ èpondhut, èpanggil sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân è dhâlem bulân Molod. Tapè apa-napa awal taon Islam sè teppa' bulân Muharram ka'dinto ènyamaè Hijriyah. Pa', parhitongan taon Hijriyah ka'dinto èbâdhi sareng para sahabat saampon Kanjeng Nabbhi sèdhâ. Sekitar 17 taon Kanjeng Nabbhi sèdhâ, Sayyidina Abu Bakar sèdhâ, muncul kepemimpinan Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu wa ardhahu ahsanar ridha. È bâkto kaum muslimin èpimpin sareng Sayyidina Umar, bânnya' kemajuan-kemajuan sè ècapai sareng para sahabat bân para tabi'in è zaman kepemimpinan Sayyidina Umar. Bahkan partama sè ngator cara-cara kapamarènta'an sè palèng lengkap, Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Partama sè nettepaghi gaji dâ' pejuang-pejuang Islam, Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Sè ngator tata cara kota sè palèng sanget samporna partama, Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Sayyidina Umar abângon kottha Madinah, abângon kottha Irak, abângon kottha-kottha naghârâ Islam, èator, pasar kodhu bâdâ è dimma, masjid kodhu bâdâ è dimma, lèbârrâ jhâlân kodhu bâdâ bârâmpa meter, sellokan jhâlânna pacarrèn bân samacemma, èator sareng Sayyidina Umar. Bahkan para rabu tingkaddhâ manossa sè ngangghâl otabâ sè napa sè ngalang dâ' ka jhâlân umum, èokor bi' Sayyidina Umar, kodhu bârâmpa meter. Mon jhâlân pasar, kodhu bârâmpa meter ka attas. Mon jhâlân dâ' masjid, kodhu bârâmpa gang, kodhu bârâmpa samacemma paraturan-paraturan Islam. Carana odi' aghâbây tata negara, bahkan carana odi' aghâbây, napa, abângon kampong bân naghârâ ka'dinto èator sareng Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Sehingga bânnya' para rabu bâkkèl-bâkkèl Sayyidina Umar Ibnul Khattab, gubernur-gubernur, bupati-bupati, bânnya' menyebar dâ' naghârâ-naghârâ laèn, bânnya' menyebar dâ' naghârâ-naghârâ è lowar kottha Madinah. Pon, tantona saampon bânnya' pamimpin-pamimpin è lowar Madinah, neng kènto' bhuto informasi sè èlaporraghi dâ' Sayyidina Umar è Madinah. Dâri Irak parlo ngabâlâ, dâri napa, Faris, Furs, dâri Iran parlo ngabâlâ, alapor masyarakat, gubernur, bupati, bân samacemma asoradhân dâ' Sayyidina Umar sè bâdâ è kottha Madinah. Pa', ternyata para rabu sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Sayyidina Umar jhughân sabhâligghâ, aberri' parènta dâ' ka bawahan-bawahan, jabâdhân-jabâdhân è bâbâna, asoradhân Sayyidina Umar. Tapè è bâkto ka'dinto adâ' taon Islam. Adâ' taon sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, bân samacemma. Sehingga bânnya' pejabat-pejabat Sayyidina Umar alapor dâ' Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, bânnya' sorat resmi dâri panjhennengngan sebagai pemimpin rèng Islam dâri kottha Madinah, cambur. Cambur, tarètan. Cambur. Èpakon alakonè ka bulân Sya'ban, lo' èpangghi. Napa bulân Sya'ban sè ghâlluwân, napa bulân Sya'ban sè samangkèn, napa bulân Sya'ban sè bhâkal dâteng. Lo' èpangghi. Karna orèng Islam ghi' lo' andi' taon, ghi' lo' andi' panangghâlân, ghi' lo' andi' kalender Islam. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, akhèrra Sayyidina Umar neng Madinah makompol para sahabat. Aghâma Islam, orèng Islam kodhu andi' panangghâlân dhibi'. Kodhu andi' kalender dhibi'. Kodhu andi' panangghâlân dhibi'. Arembhâk para sahabat. Pon, bulân la ampon ètemmo, Pa'. Bulân ghin peddhis, ghin mèra. Molaè lambâ' lakar nèka, Pa'. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Molaè zaman jahiliyah la bâdâ. Tapè taon Islam ghi' tadâ'. Mangkana saampon kapamimpinan Sayyidina Umar, Kanjeng Nabbhi sèdhâ ollè 17 taon, arembhâk para sahabat. Ayo, aghâbây taon Islam. Tapè èmolana ghân bilâ bitongnga Islam? Èmolana ghân bilâ bitongan taon Islam? Bâdâ sè ausul, Pa', molaè ghân pasèdhâna Kanjeng Nabbhi. Bâdâ sè ausul, molaè Kanjeng Nabbhi èangka' dhâddhi utusan. Bâdâ sè ausul, molaè karembi'na Kanjeng Nabbhi. Ghâbây taon sèttong. Mon karembi'na Kanjeng Nabbhi berarti molaè taon ghâjâ. Pakon bitong dâri taon ghâjâ. Rebut, rebut, rebut para sahabat. Akhèr Sayyidina Umar motossaghi. Taon Islam sè palèng pantes kodhu sabâ' èrèken taon partama, kaduwâ', katello', kaempa' bân samacemma èbitong molaè parpindhâ'ân ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri Mekkah dâ' Madinah, èngghi ka'dinto 13 taon saampon Kanjeng Nabbhi dhâddhi utusan, èangka' sabâgâi nabbhi bân utusan dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Anèka asal muasal parmunculan otabâ kamunculan taon Hijriyah sè samangkèn ollè 1435 taon. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi lo' pindha neng bulân, napa, bulân Muharram samangkèn. Tapè taon partama taon Islam neng bulân Molod ka'dinto, Kanjeng Nabbhi pindha dâri Mekkah dâ' Madinah, alaksana'aghi parèntana Allah sè ènyamaè hijrah, pindha dâri Mekkah dâ' Madinah. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi, Pa', bânnè pindha è bulân Muharram, pindha lagghi' 3 bulân agghi'. Kèng bitongan taon Islam èbitong neng taon sè neng bulân Molod ka'dinto, Kanjeng Nabbhi pindha dâri Mekkah dâ' Madinah. Anèka sè parlo èfahamè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Karna bânnya' para ulama nerrangngaghi Kanjeng Nabbhi hijrah è bulân Muharram. Sala. Bânnya' para ustad, para kèyaè nerrangngaghi Kanjeng Nabbhi pindha è bulân Muharram. Sala, Pa'. Dâ' nèka jhughân bânnya' sè sala faham. Kanjeng Nabbhi para bu, Pa', bânnya' sala faham, Kanjeng Nabbhi èangka' dhâddhi utusan bulân, tapè Qur'an partama toron bulân Ramadan. Mon Qur'an partama toron bulân Ramadan, saharossa Kanjeng Nabbhi dhâddhi nabbhi neng bulân Ramadan. Nèka bânnya' sala faham, Pa'. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Wahyu partama toron bulân Ramadan. Lèma ayat Iqra. Nèka toron bulân Ramadan. Tapè pas tellat, Pa'. Sampè' 6 bulân. Nèka sè èkoca' fatratul wahyi. Jarak wahyu partama sareng wahyu kaduwâ' kènto 6 bulân. Dhâddhi Qur'an toron bulân Ramadan, tapè Kanjeng Nabbhi ghi' lo' èangka' dhâddhi utusan. Baru para bu tellat wahyu. Syawal lo' toron polè Malaèkat Jibril, lo' ngèbâ wahyuna Allah. Takèpè' lo' toron. Rajâ bulân Hajji lo' toron. Bulân Muharram lo' toron. Bulân Safar lo' toron. Baru bulân Molod pas toron polè. Mangkana Kanjeng Nabbhi, wahyu kaduwâ' ka'dinto sè toron è bulân Molod, Kanjeng Nabbhi pas èpakon ada'wah, èangka' dhâddhi utusan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi adâ' pertentangan, toron wahyu partama è bulân Ramadan, tapè Kanjeng Nabbhi èangka' sabâgâi utusan teptep neng bulân Molod. Nèka bânnya' sè lo' faham. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, abâli polè dâ' sè èadâ'. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, maka ngèrèng. Awwal taon sè aropa'aghi parpindhâ'ân sè neng bulân Molodhâ èlaksana'aghi parpindhâ'ân hijrah sareng ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto akadhi sè ampon èatorraghi sareng para masyayikh è adâ'. Saampon Kanjeng Nabbhi bân para sahabat ngaghungè tekanan bân paksaan bân sèksaan dhâri orèng-orèng kafir Quraisy è Mekkah sekitar 13 taon, Pa'. Kanjeng Nabbhi bân para sahabat jhâ-ngajhâ, sèksaan, hinaan, cercaan, èbâng-tabâng, ècam-ancam sèyang malem sareng orèng kafir Quraisy è Mekkah. Bahkan sahabat lo' bisa abhâjâng rang-terrangan. Sahabat lo' bisa maca Qur'an nyarèng ghâllu. Mon èkèdhing bi' rèng kafir, èpatè'è, Pa'. Selama 13 taon ka'dinto, situasi bân kondisina Kanjeng Nabbhi akadhi kènto bâdâna. Sampè' akhèrra, para rabu sahbâdhân kaulâ amoljâ'aghi, para' bulân Molod. Para rabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèdhi'in dâ' Kanjeng Nabbhi bân para sahabat, marènta untuk pinda dâri Mekkah dâ' Madinah. Para tarètan sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi, pon totok lekkas. Kanjeng Nabbhi makon para sahabat pinda ka adâ' rem-ngerrem. Lakè' binè' rem-ngerrem, Pa'. Bânnya' berangkat lem-malem, bânnya' berangkat bi'-dhibi'ân. Lo' bângal abol-grombol tello', empa', lèma', tako' ètemmo bi' rèng kafir Quraisy. Adâ' sahabat sè pinda dâri Mekkah dâ' Madinah rang-terrangan atabâ yang-sèyang kacuali sèttong, Pa'. Sèra? Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu wa ardhahu ahsanar ridha. San marè atawaf abhâjâng sonnat du raka'at, marè abhâjâng sonnat du raka'at, entar dâ' ka ghu-jâghuna rèng Quraisy nèka. Ter-bâlatèrra rèng Quraisy. Sayyidina Umar adhâbu, "Engko' pinda'a dâri dinna' dâ' Madinah, èparènta sareng Allah, èparènta sareng Kanjeng Nabbhi. Sapa sè terro randhâ'â binèna, sapa sè terro yatima ana'na, èamba' bi' engko' ya' neng ghunong." Nèka Sayyidina Umar. Para tarètan sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Kabbhi ter-bâlatèr ko-angkon rèng Quraisy mèngkem, Pa'. Nèka Sayyidina Umar. Orèng laèn rem-ngerrem pinda dâri Mekkah dâ' Madinah, tapè Sayyidina Umar rang-terrangan, sala sèyang, ghi' neggu' peddhâng, tombhâk bân pasèr. Ghi' atangtangan dâ' rèng kafir sè apo'-kalompo'. Bâdâ kalompo' lèma', ennem, 10 neng sèttèng Ka'bah, èyèntarè tong-sèttong. Tao bâ'na, yâ, engko' apinda dâri Mekkah dâ' Madinah. Bânnè kèng tako' ka bâ'na. Bânnè kèng èna polana sè èkan-tekkan bi' orèng kafir. Èparènta bi' Allah. Èparènta bi' Kanjeng Nabbhi. Sapa sè terro randhâ'â binèna, sapa sè terro yatima ana'na, yâ, èamba' neng budina ghunong rèya. Para tarètan sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi, nèka semangat sè ètanemmaghi sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adâ' ngalomosân, adâ' para bu molas è dâlem pelajaran atabâ semangat sè èajhârraghi sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pa', namong laèn sareng ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabbhi pinda dâri Mekkah dâ' Madinah, bânnè rem-ngerrem, Pa'. Kanjeng Nabbhi èkeppong ghâllu bi' orèng kafir. Bânnya' mèreng carètana. Lem-malem, sa'at bâdân kaulâ amoljâ'aghi, èkeppong bi' orèng kafir. Sanè pangghi orèng Islam bânnya'. Bânnya' pinda dâri Mekkah dâ' Madinah. Kanjeng Nabbhi èsalidiki bi' orèng kafir. Bahkan, neng malem parpindhâ'ân ka'dinto, èkeppong, èpatèna sareng orèng kafir. Ampon siap, rèng kafir ngèlèng-lèngèn dâlemma ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè para rabu sa'at bâdân kaulâ amoljâ'aghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta dâ' Kanjeng Nabbhi pakon mondhut abu saperghep. Pas pakon maos sorat Yasin, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda, wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun." Ètambu'aghi dâ' ka adâ', budi, kanan, kacèr, akhèrra rèng kafir sè ngeppong ka'dinto tèdung kabbhi, Pa'. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi lo' rem-nyerrem, bhunten. Sè pinda dâri Mekkah dâ' Madinah, para rabu, teppa'na èkeppong rèng kafir apolowan, sadhâjâna padâ matèna. Namong Kanjeng Nabbhi èlindhungè sareng Allah, pakon mondhut tana, èbuwângngaghi dâ' ka jihad-jihad orèng kafir sè ngeppong sampè' tèdung kabbhi. Akhèr Kanjeng Nabbhi nang-tennang kalowar. Sèra sè ngantè, Pa', neng kasorra Kanjeng Nabbhi? Sèra sè ngantè neng sapong Kanjeng Nabbhi? Sèra sè ngantè neng pasarèna Kanjeng Nabbhi abhuko'? Para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sapopona dhibi', mantona dhibi', Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah. Nèka Sayyidina Ali sè neng-enneng ngantè dâ' pasarèna Kanjeng Nabbhi. Sèngghâ rèng kafir santangngè langsung agerbek dâ' dâlemma Kanjeng Nabbhi, mangghi orèng asapo' èbukka' teppa' dâ' Sayyidina Ali. Nèka Sayyidina Ali, onèng omor Sayyidina Ali teppa' ka'dinto, Pa'. Sayyidina Ali omor bâdâ sè adhâbuwâghin 13 taon, bâdâ sè adhâbuwâghin 15 taon, bâdâ sè adhâbuwâghin 17 taon. Ghi' ngodâ. La siap dhâddhi pejuang aghâma Islam, ngantè'è tempat sè palèng bahaya. Pasarèna Kanjeng Nabbhi mon la ontong ètatta' bi' rèng kafir. Karna la èkarèna molaè malemma. Tapè Sayyidina Ali para rabu sè endâ' ngantès pasarèna Kanjeng Nabbhi. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, akhèrra ètahan bi' rèng kafir sajjhâm. Ètahan sajjhâm, pas èpaburu polè. Sayyidina Ali pakon nyècèr bi' Kanjeng Nabbhi tello arè. "Ali, kakè jhâ' andi' pinda dâ' Madinah tello arè. Engko' andi' amanah bânnya' dâri tang bhâlâ tatangghâ. Ajiyâ ghi' lo' èpadâpa', ghi' lo' èpabâli." Tugassaghin bi' Kanjeng Nabbhi dâ' Sayyidina Ali untuk mabâli ro'-patorong tatangghâna Kanjeng Nabbhi. Tèp-tètèbhâ bhâlâ-bhâlâna Kanjeng Nabbhi sampè' akhèr ollè tello arè. Sayyidina Ali marè ngalaksana'aghin amanah pinda jhughân dâri Mekkah dâ' Madinah. Rèng kafir lo' mangghi Kanjeng Nabbhi neng dâlemma. Sèra, Pa', sè èentarè nomer duwâ'? Dâlemma Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu ahsanar ridha. Rèng kafir sè ngeppong dâlemma Kanjeng Nabbhi langsung entar dâ' dâlemma Abu Bakar, èthok-thok kalabân keras. Akhèrra kalowar sèra, Pa'? Pottrana Sayyidina Abu Bakar, Siti Asma binti Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anha wa ardhaha ahsanar ridha. Èsentak bi' Abu Jahal, "Dimma abana kakè? Dimma abana kakè?" Siti Asma lo' ajâwâb, sampè' èsantap. Satengngana riwayat adhâbuwâghin sampè' ngalto' antengnga, Pa'. Sampè' kalowar dârâ dâri kopèngnga. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, anèka parjuwangan sè èlaksana'aghin sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâlem alaksana'aghin parpindhâ'ân dâri Mekkah dâ' Madinah. Pa', Kanjeng Nabbhi sareng Abu Bakar andi' onta duwâ', èrabâdhin bân èsèwa'aghin dâ' sèttong panonju' jalan sè anyama Abdullah ibn Uraiqid. Ajhânjhi bi' Abdullah ibn Uraiqid ka'dinto, tello arè aghi' lagghi' mo-temmo neng sèttong ghuwâ sè èkoca' ghuwâ napa? Ghuwâ Hira, Ghuwâ Tsur neng Jabal Nur. Ghuwâ Tsur neng Jabal Nur. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, Kanjeng Nabbhi entar para rabu kalowar dâri Mekkah lèbât Jalan Kudai. Lèbât Jalan Kudai ka'dinto dâ' ka, èngghi mor laong Mekkah. Kalowar lem-malem, ngènep neng ghuwâ sè èkoca' Ghuwâ Tsur. Bârâmpa bâri' neng ghuwâ ka'dinto, Pa'? Du malem tello arè. Du malem tello arè. Salama tello arè ka'dinto rèng kafir è Mekkah sibuk kaèlangan Kanjeng Nabbhi Muhammad. Sampè' Abu Jahal apangomoman dâ' orèng Mekkah, "Sapa'a bhâi sè ngollè Muhammad, odi' otabâ matè, bi' engko' èombâlâ onta 100 bighi'." Nèka sadhâjâna rèng Mekkah manyebbhâr, Pa'. Bâdâ sè nyarè ka lao', ka dâjâ, ka tèmor, ka bârâ'. Sampè' sabâgiyân dâri rèng Mekkah ka'dinto dâpa' dâ' ghuwâ sè èènebbhin ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu ahsanar ridha. Pa', totok lekkas, dâpa' ka kassa' para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, Pa'. Kanjeng Nabbhi salama bâri' neng ghuwâ ka'dinto sèra sè ngèrèm, Pa'? Sè ngèrèm dhâ'ârân pottrana Abu Bakar sè èsantap bi' Abu Jahal ghellâ', Siti Asma, bân malem para rabu. Entar ka attas ghunong, ngèrèm korma bân aèng dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, èrèwayataghin sèttong bâkto Siti Asma ka'dinto sè meddhâna sè nalèna kormana Kanjeng Nabbhi sè ngèrèm neng Ghuwâ Tsur nèka adâ' talèna, Pa'. Akhèrra katèmangnga èbukka'. Katèmang sè dâri kaèn, sabbhung sè dâri kaèn ka'dinto èsebbit dhâddhi duwâ', sèttongnga èghâbây katèmang, sèttongnga èghâbây talèna sangona ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Siti Asma èjhulukin bi' ulama Asma Dzatin Nitaqain. Asma sè andi' katèmang duwâ'. Anapa? Polana Siti Asma nyebbit katèmangnga ka'dinto, sèttongnga èkatèmang, sèttongnga èghâbây talèna sangona ajunan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, ollè saarè, ollè du arè, sabâgiyân orèng kafir sè nyarè Kanjeng Nabbhi, bâdâ sabâgiyân dâpa' dâ' satèngguwânna Kanjeng Nabbhi, Pa'. Ghuwâ ka'dinto lo' dâlem, ghuwâ ka'dinto jhughân lo' mabânten. Para bukè' nèngkè' mandhâp, artèna sakènga bâdâ rèng kafir, nondhu' dhiddhi' bhâi, ètemmo jhâ' bâdâ orèng è dâlem. Tapè Kanjeng Nabbhi sareng Abu Bakar bâdâ è dâlem lo' èkatèla' bi' rèng kafir. Abu Bakar sampè' molar, Kanjeng Nabbhi dâ' remma lagghi' mon bâdâ sè ngendhâ' dhiddhi' bhunten kaulâ bân panjhennengngan ètemmo bi' rèng kafir. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "La tahzan, ma dhannuka bisnain, Allah tsalisuhuma." Abu Bakar, jhâ' nyangka dhân-bâdhân panjhennengngan. Kaulâ bi' panjhennengngan orèng duwâ' sè èdhukung, sè ètolong, sè èbhilâ bi' Allah. Jhâ' ter-ghâbâter, lo' kèra ètemmo sareng para orèng-orèng kafir ka'dinto. Mangkana Kanjeng Nabbhi ècarèta'aghi neng Qur'an kadhâddhiyân ka'dinto, Pa'. Èngghi, "Idh huma fil ghar, idh qala li shahibihi la tahzan, innallaha ma'ana." Bi' Allah èdhâbuwâghi è bâkto duwâ' orèng è bâdâ dâlem ghuwâ. Sèra, Pa'? "Idh qala li shahibihi," è bâkto Muhammad adhâbu dâ' kancana Abu Bakar, "La tahzan, jhâ' sossa sampèyan Abu Bakar, innallaha ma'ana, songghuna Allah abhilâ bân nolong dhân kaulâ bân panjhennengngan." Anèka parjuwangan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satengnga riwayat bânnya' adhâbuwâghi, Pa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' pasukan dâ' Kanjeng Nabbhi ka'dinto sè aropa makhluk palèng lemmes. Napa para rabu? Neng adâ'na ghuwâna Kanjeng Nabbhi ka'dinto èberri'in ghât-ghâttèng alèbun, Pa'. Ghât-ghâttèng palèng lemmessa roma. Palèng lemmessa romana hèwan ghât-ghâttèng. Èterbâ' angèn kadhâng pegghâ', kadhâng asal-salan. Tapè para rabu, mon Allah kasokan, èghâbây pasukan, èghâbây pambhilâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabbhi, orèng kafir sè nya'-bânnya' è seddhi'na ghuwâ lo' ngatèla', Pa'. Lo' ngatèla' dâ' Kanjeng Nabbhi sè ngerrem bi' Abu Bakar. Sabâb napa polè sè maso' dâ' ghuwâ, napa polè sè neng ghuwâ dâ' ghuwâ. Ghuwâna la bâdâ ghât-ghâttèngnga, la padâ apèkkèr kabbhi, lo' kèra bâdâ orèng è dâlem. Padahal kè'-nèngkè', Pa', ngendhâ' dhiddhi' ètemmo Kanjeng Nabbhi bi' Abu Bakar. Tapè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet kalabân ghât-ghâttèng ka'dinto, sehingga orèng Quraisy sè ampon ongghâ dâ' attas ghunong, dâpa' dâ' seddhi'na ghuwâ ka'dinto abâli polè kabbhi. Satengnga riwayat sè laèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' masang dârâ è seddhi'na, namong dhaif ka'dinto. Riwayat ka'dinto sanget dhaif, namong èsebbhut bi' ulama neng dâlem sejarah. Bâdâ dârâ polè neng labâng ghuwâ ka'dinto atellor ghenna' bi' dhu'-budhung sè la teddhâs. Satengnga riwayat laèn nerrangngaghi ghi' bâdâ kabungka'an arandhât, Pa'. Arandhât. Sehingga ulama adhâbu, "Sapa'a bhâi sè ngatèla', sapa'a bhâi sè ngatèla', para rabu, sapa'a bhâi sè ngatèla' ajhelling dâ' ghuwâna Kanjeng Nabbhi è bâkto ka'dinto, nyangka para rabu dârâ bân ghât-ghâttèng ka'dinto la alèbun ollè 2 bulân, ampon." Dâri bânnya'na cora' la ollè 2 bulân, padahal ghi' buruwân èpasang Allah, sampon orèng kafir dâpa' nyarè Kanjeng Nabbhi dâ' attas ghuwâ è adâ'na ghuwâ. Anèka kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, nè'mat Allah sè ampon èparèngaghi dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk salanjutnya, èkollè bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Lèbât hijrah, Kanjeng Nabbhi abângon naghârâ. Lèbât hijrah pinda dâ' Madinah, Kanjeng Nabbhi abângon kalompo' bhâlâ tatangghâ, para sahabat sè lakar bisa hidup kalabân nampa'aghi nilai-nilai Islam sampè' samangkèn èkollè bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ampon ollè sekitar 1400 taon. Napa hikmaddhâ, Pa', sè bisa èkala' bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Pa', pinda dâri Mekkah dâ' Madinah la lobâr. Ghânjhârân hijrah la lo' bisa èkollè kaulâ bi' sampèyan polè. Namong Kanjeng Nabbhi adhâbu è dâlem sèttong hadis, "Wal muhajir man hajara ma nahallahu an." Sè èkoca' orèng hijrah ka'dinto sèra, Pa'? Orèng sè nyoker dâ' ka bhârâng sè èlarang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè pinda dâri ma'siyat dâ' ka ibadah. Orèng sè pinda dâri dhusa dâ' ka ta'at. Orèng sè pinda dâri kotor dâ' bersè. Orèng sè pinda dâri jhubâ' dâ' ka bhâghus. Nèka para rabu sè parlo èkala' paham, èkala' èlmo, èkala' hikmat, èghâbây pangajhârân bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâlem setiap memperingati hijrah perpindahan baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr èparènga taufik, hidayah, inayah, kakowadhân sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dhing-ngèrèng kaulâ bi' sampèyan samangkèn maso' taon bhâru, bulân bhâru, acara bhâru. Kalambhi anyar kabbhi samangkèn, ngèrèng jhâ' kèng anyar kalambhina malolo. Jhâ' kèng anyar beddhâ'na malolo, Bu', Embu'. Jhâ' kèng coma anyar arèna, bulânna, taonna, tapè ngèrèng paanyar tèngka pola kaulâ bi' sampèyan, paanyar akhlak kaulâ bi' sampèyan, paanyar ibadah, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Para masyayikh ghellâ' la padâ napa adhâbu dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Manossa neng dhunnya nèka tello', Pa'. Anojjhun napa para rabu? Anojjhun khasirun maghbun. Anojjhun rabihun maimun. Anojjhun halikun mal'un. Dâremma dhâbuna Ibnu Rajab Al-Hambali, è dâlem sala sèttong kètab Al-Lataif, "Man istawa ma yauma fahuwa khasirun maghbun." Sapa orèng sè padâ duwâ' arèna samangkèn bi' bâri', orèng kènto' rogi, Pa'. Bâri' ibadah 10, samangkèn ibadah 10. Ma'siyat sèttong, ma'siyat sèttong kèya samangkèn. Rogi. Adâ' paningkadhân nyamana. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsih, fahuwa matrudun mal'un." Orèng sè lebbi bânnya' ma'siyadhâ samangkèn tèmbhâng bi' bâri', bâri' ama'siyat sakalèyan, samangkèn ama'siyat du kalè, orèng kènto' orèng ètondhung bi' Allah bân èlaknat, Pa'. Rèng kaulâ bi' sampèyan tinggal ngarèken dhibi'. Sampèyan onèng dâ' tèngka polana bâng-sèbâng, alako napa'an samangkèn, alako napa'an bâri', sè sajân bânnya' ma'siyadhâ. Samangkèn ka'dinto, patako' bân pakabâtèr, ghi' tamaso' orèng sè ètondhung bi' Allah. Halikun mal'un otabâ matrudun mal'un. Èlaknat bi' Allah. Tapè sèra orèng sè bhâghus, Pa'? "Man kana yaumuhu khairan min amsih, fahuwa rabihun maimun." Orèng kènto' sè ontong bân ollè barokah. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka sè partama. Ana para rabu ngèrèng, kaulâ bi' sampèyan jhâ' kèng coma onèng parpindhâna Kanjeng Nabbhi. Mèreng carètana parpindhâna Kanjeng Nabbhi. Sèstona Kanjeng Nabbhi abângon samangat dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mon lo' bisa ibadah è Mekka, engko' ngallèya ibadah neng Madinah. Dâ' nèka jhughân kaulâ bi' sampèyan ngèrèng tingkattaghin ibadah, tingkattaghin akhlak, tingkattaghin khoso' bân istiqomah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè taon bhâru nèka, Pa'? Ghântèna sèyang malem, ghântèna bulân, taon bân samacemma, anèka bânnya' hikmat. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâbuwâghi neng Qur'an, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab." Allah aghâbây langngè' bân bhumè bân essèna, bân arè sèyang malem tan-ghântèn. Tan-ghântèn, Pa'. Bâdâ pan-bârâmpan pamèkkèran tandhâ sè kodhu èpèkkèr bi' orèng sè andi' akal bân atè. Sè andi' otak bân atè kodhu mèkkèr, bânnè sèyang malolo sè bhâkal lobârâ, bânnè malem malolo sè bhâkal tan-ghântèna, bânnè bulân taon malolo sè bhâkal tan-ghântèna. Lambat laon dân kaulâ bân panjhennengngan jhughân bhâkal tan-ghântèna, kaulâ bi' sampèyan bhâkal berangkadhâ èghântè bi' na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Artèna sadhâjâna padâ dâ'-padâ ajhâl, padâ matèya sadhâjâ, malar mandhâr padâ ghi' lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Dingèrèng, Pa', paanyar omor kaulâ bi' sampèyan. Sènga', dhâbuna ulama, Pa', sadhâjâna bhârâng mon atamba nèka mostè sajân bânnya', Pa', kecuali sèttong. Kabbhi bhârâng mon atamba sajân, kecuali sèttong. Napa, Pa'? Omor. Omor kènto sajân atamba, sajân korang. Para bu, omor 10, sè matè omor 50 sompama. Teppa' omor 10 matè korang 40, atamba sataon, 11 taon, omor atamba. Atamba sataon, omor, tapè matèna sajân semma', Pa'. Karè 49. Kabbhi rang-bhârâng nèka mon atamba sajân bânnya', kecuali omor mon atamba sajân korang. Kaulâ bi' sampèyan, para bu, omor kaulâ bi' sampèyan bâri' ètèmbhâng samangkèn, jelas man-samangkèn dâ' patè. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan arghâin bâkto, arghâin jhâm, arghâin mennit, arghâin sèyang malem kaulâ bi' sampèyan. Sè lo' kenceng neng sèyang, jhâ' apes neng malem. Adhu, ghellâ' lo' abhâjâng sonnat saarè, tangè malem. Sè nyèddhâ neng malem, adhu, malem kaloppaèn lo' awitir, kaloppaèn kaloppaèn, lo' abhâjâng sonnat, lo' tengngè malem bân samacem. Èngghi samangkèn, Pak. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèyapaghina ibâdâ neng sèyang, nyèyapaghina ibâdâ neng malem, malè patang tabâng kaulâ bi' sampèyan. Bi' Imam Hasan Basri èdhâbuwâghi, "Idza dha'ufta fil laili fala ta'jaz bin nahar, wa idza dha'ufta fin nahar fala ta'jaz bil lail." Mon bâ'eng apes neng sèyang, jhâ' ngalomos lem-malem. Sèyang lo' sempat bhâjâng sonnat, lem-malem ajhâilân kèya. Ngèrèng, tabâng è malem, Pa'. Mon lopot neng sèyang, tabâng è malem. Mon lopot neng malem, tabâng è sèyang. Dâmma akal sèyang malem ka'ènto' tan ghântèn bi' Allah. Èpatan ghântèn malè kaulâ bi' sampèyan sajân semangat. Karna mon sèyang terros, bhusen kaulâ bi' sampèyan. Atabâ malem terros, bhusen kaulâ bi' sampèyan. Alhamdulillah, Allah aberri' tan ghântèn sèyang malem, bâdâ lagghu, bâdâ sèyang, bâdâ sarasar, bâdâ sorè, bâdâ para' maghrib, bâdâ malem, bâdâ tengngè malem. Ana kaulâ bi' sampèyan, Pa', èn-laènan, bâdâ sè kenceng ghi' lagghu, bâdâ sè kenceng hur-dhuhur, bâdâ sè kenceng sorè, bâdâ sè kenceng marè èsa, bâdâ sè kenceng lem-malem. Ma'lè èghâbây alat patang tabâng ibâdâ, patang tabâng akhlak, patang tabâng istiqomah, dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ngèrèng, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, parpindhâ'ân kaulâ bi' sampèyan dhâri taon sè è adâ' dâ' taon bhâru ka'dinto, mandhâr bânnè kèng anyar taonna malolo, bânnè kèng anyar bulânna malolo, tapè anyar omor kaulâ bi' sampèyan, anyar akhlak kaulâ bi' sampèyan, anyar ibâdâ kaulâ bi' sampèyan, sampè' akhèr anyar paghi' kalambhi kaulâ bi' sampèyan, anyar tempat kaulâ bi' sampèyan, anyar tèngka pola kaulâ bi' sampèyan è sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sènga' omor kaulâ bi' sampèyan jân atamba, berarti jân korang, Pa'. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi lambâ', bân omor ka'dinto sènga' arghâna omor. Omor ka'dinto para rabu sè arèken paghi' sè èssè ibâdâ dâ' Allah. Mon lo' èssè ibâdâ, èssè ma'siyat atabâ èssè èn-maènan adâ' parlona. Nèka lo' èrèken bi' Allah paghi'. Kan lambâ' bâdâ orèng seppo lèbât neng sala sèttong khalifah Banil Abbas. Bâdâ presiden, pamimpin rèng Islam lambâ', neng adheng bâdâ lèbât orèng no'-no' towa. Èolok bi' presiden, èolok, "Kana', tanya'aghi, omor bârâmpa, Bâ'?" "Omor bârâmpa, Bâ', bâ'eng, Bâ'?" Èjâwâb bi' rèng seppo ka'dinto, "Mon kaulâ sè rembi', Rato, mon noro' rembi' kaulâ omor 80 taon. Tapè kaulâ samangkèn lo' omor 80 taon, omor neng 10 taon." Omor neng 10 taon. Rato ka'dinto peggel, Pa'. "Bâ'eng abhânta bi' engko', ratona bâ'eng jhâ' ghâjâ'." Makè èjâwâb bi' rèng seppo ka'dinto, "Èngghi kaulâ lo' aghâjâ', Rato. Karna kaulâ sè èkarembi' bi' embu' lakar 80 taon, tapè sè insaf dhâddhi orèng abhâjângan. Kaulâ sè insaf dhâddhi orèng aibâdâ'ân. Kaulâ sè insaf dhâddhi orèng ghus-bhâghus ollè neng 10 taon. Berarti 70 taon ka'dinto parcoma kaulâ odi' neng dhunnya, sè èrèken paghi' neng ajunanèpon Allah kèng coma neng 10 taon. Makè kaulâ adhungkedhân samangkèn kaulâ ghi' omor 10 taon, Rato." Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mangkè ngèrèng, Imam Ghazali memperingatin dâ' kaulâ bi' sampèyan, Pa'. Mon bâdâ orèng omor 80 taon, 80 taon odi', Pa'. Omor 80 taon. Molaè bâlik omor 15 taon, aibâdâ sampè' matè. Aibâdâ sampè' matè, molaè omor 15 nèka, Pa', sampè' matè omor 80 taon. Paghi' sè èrèken bi' Allah bânnè 80 taon, Pa', 60 taon. Nèka orèng aibâdâ lo' bu-ambu sèyang malem. Adâ' ma'siyat sakalè. Molaè bâlik sampè' matè omor 80 taon, aibâdâ adâ' dhusana sakalè. Nèka paghi' omorra karè bârâmpa? Makè la matè 80 taon, omorra karè 60 taon. Bi' Imam Ghazali, bâdâ rèmma mè' karè 60 taon, èpotong tèdung bi' ngakan, Pa'. Sè tèdung bi' sè ngakan nèka parcoma, Pa'. 80 taon, para bu, èkopas bi' Allah, èketthok bi' Allah 20 taon onto' tèdung bi' ngakan sè adâ' ghânjhârânna. Karna tèdung bi' ngakan adâ' ghânjhâr kacuali èniyatin bi' kaulâ bi' sampèyan, baru dhâddhi ibâdâ, Pa'. Tèdung aniyat lagghu' polana entar ka pangajiân malè lo' ngantok. Tèdung lagghu' polana nyambhung bâlâ malè lo' ngantok. Tèdung lagghu' polana entar ka Jum'atan malè lo' ngantok, baru ibâdâ. Tapè mon tèdung kaulâ bi' sampèyan kèng langsung, napa, langsung mrobbhu ka kasor, adâ' omba', adâ' angèn, ghi' parcoma nèka. Nèka bi' Imam Ghazali, mon bâdâ orèng aibâdâ terrosan omor 80 taon, paghi' omor karè 60 taon, èpotong tèdung bi', padâ remma omor kaulâ bi' sampèyan, Pa'. Sala omor lo' sampè' 80 taon, tèdungnga kadhâng, nèka dhâbuna Imam Ghazali, mon tèdung 8 jam, Pa'. Orèng aibâdâ terros salama odi', tèdung bân arè bân malem neng 8 jam. Lo' ma'siyat, tèdung 8, nèka èlang 20 taon omor. Padâ emma kaulâ bi' sampèyan. Sala bân arè bân malem èssè ma'siyat, tèdungnga kadhâng sampè' 12, lo' pas èlang kabbhi omorra, Pa'. Nèka sè èkatako' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Imam Hasan Basri. Pa', toman bâdâ rèng seppo lèbât è seddhi'na. Èparèksanè bi' Hasan Basri. "Bâ, omor râmpa sampèyan?" Ajâwâb orèng kènto', "60, Kèyaè. Dân kaulâ omor 60." Imam Hasan Basri takerjhât. "Adhu, sampèyan 60 taon ajhâlân, pon. Para' dâpa' akè, bellung 60 taon, Pa'. Saparona 100 taon. 50 taon saparona 100 taon. Nèka lèbât, lèbât lebbi saparona 100 taon. Bâ, sampèyan la lebbi saparona 100 taon. Para' dâpa' akè." Orèng nèka takerjhât, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Dân kaulâ omor 60, èngghi la para' matè. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Pa', Imam Hasan Basri pas terros adhâbu dâ' rèng seppo jâ, "Bâ, sapa bhân sè yakin sè tao jâ' matèya, berarti kodhu yakin, kodhu tao jâ' èpanggila bi' Allah. Sapa bhân sè tao jâ' bhâkal èpanggila bi' Allah paghi', kodhu siap parjâwâbhân. Kodhu siap jâwâbhân, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan bhâkal èpanggila tong-sèttong bi' Allah. Dâri kamma romana, dâri kamma sabâna, ngakan apa, dâ'emma binèna, dâ'emma ana'na, dâ'emma bhâjângnga. Kodhu parjâwâbhân kaulâ bi' sampèyan. Ajâwâbhân apa paghi' dâ' Allah?" Imam Basri, orèng sapa bhân sè yakin jâ' matèya, kodhu tao jâ' bhâkal èpanggila bi' Allah. Sapa bhân sè èpanggil bi' Allah, kodhu tao jâ' ngadhep dâ' ka Allah. Sapa bhân sè èpangadhep dâ' Allah, kodhu siap jâwâbhân apa sè bhâkal èjâwâbbhâghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' sampèyan èpanggil polisi, Pa', andi' sala, kodhu siap jâwâbhân. Napa polè èpanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè bâlik, bi' engko' èpakanè, bi' engko' èènomè, bi' engko' èpasèhat, bi' engko' èpabhunga, bi' engko' èjâgâ, bân samacemma. Napa jâwâbhân kaulâ bi' sampèyan? Kodhu bâdâ. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, rèng seppo ghellâ' molar neng adâ'na Hasan Basri, Pa'. "Famal hal ya Imam?" Adhu, Kèyaè, napa carana kaulâ terro salamet? Imam Hasan Basri messen sèttong, Pa'. Messen sèttong. Dâremma dhâbuna Imam Hasan Basri, "Pabhâghus karèna odi' bâ'na, jâ. Bâ'na satèya omor 60, la para' matèya. Rè karèna omor jâ essèna bhârâng bhâghus, sè kaadâ' bi' sè kabudhi èsapora bi' Allah. Mon rè karèna ghellâ' èssèna bhârâng jhubâ', sè èadâ' èsèksa, sè èbudhi èsèksa kèya bi' Allah." Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan sèttong carana, Pa'. Pon sè kaadâ' la kaadâ', bânnya' ma'siyat bân samacemma, ngèrèng lagghu' dumalem essèna bhâghus. Lagghu' dumalem samangkèn, lagghu' dumalem bân samacemma, nèka mon terros essèna ibâdâ, terros kaulâ bi' sampèyan semangat, usaha aobâ onto' dhâddhi orèng bhâghus, insyaallah, dhusa sè kaadâ' èsapora, dhusa sè bhâkal dâteng jhughân èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sabhâligghâ, mon kaulâ bi' sampèyan samangkèn, la dâ-padâ bi' sè bâri'. Samangkèn, jân kotor, jân rosak tèmbhâng sè bâri'. Pa', sè bâri' lo' èsapora, sè bhâkal dâteng lagghu' dumalem jhughân lo' èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pong-pong bâdâ omor, pong-pong bâdâ sehat, pong-pong bâdâ kasempadhân, pong-pong bâdâ semangat taon baru, aghântè anyar, ngèrèng, ghântè polè ibâdâ kaulâ bi' sampèyan. Sè lo' biyasa berjemaah, molaè samangkèn berjemaah. Sè lo' biyasa maca'an Qur'an, sandhâ' Qur'anna, Pa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' ngambâ' bânnya', tapè ngambâ' istiqomah. Yat saayat bân arè. Malè lo' anyama orèng nyoker Qur'an. Salawat sakalèyan bân arè kèng pateptep. Bân arè pateptep, malè lo' anyama soker dâ' wirid, dzikir, du'a, ibâdâ, bân samacemma. Napa polè samangkèn, para rabu, la osom orèng matè mendadak, Pa'. Osom orèng matè mendadak. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Inna min amaratis sa'ah ay yadhhara mautul faj'ah." Tamaso' sabâgiyân tatengngèrra, Pa', tatengngèrra para' kiyamat, bânnya' paddhâng osom orèng matè mendadak. Kaulâ ghi' nona koncan satengnga bulân, dâ' nyowates kèsa, Pa', dâ' Sampang. Maso' ka dâlem nyowates kèng. Arapa san bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tatangghâna mantan kènto, ternyata acarèta dâ' kaulâ, matè mendadak kè dâ' ngodâ. Ngodâ ghi' sehat, HP-an phone-telponan, arapa teppa' aghellâ' langsung tajhurungngep ghâgghâr HP-na. HP-na ghi' odi' orèngnga la matè kaadâ', Pa'. Anèka samangkèn. Kaulâ bi' sampèyan bisa marèksa'ana dâ' para bângaseppo lambâ'. Jhârâng orèng matè mendadak. Tapè samangkèn sajân bânnya'. Arapa san bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ andi' kanca ollè sekitar sabulân matè abhâjâng, Pa'. Jum'adân, san kamat, èngghi marè kamat, Allahu Akbar, akel tangan ka budi, Pa', "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ghi' nyaman nèka, Pa'. Matè andi' wudu, matè andi' i'tikaf, è dâlem masjid, soccè, adhep bârâ', niyat maso' adâ' bhâjâng. Padâ remma paghi' jâgâ è kobhur nèka, Pa'. Jâgâ è amba' malaèkat, jâgâ neng ka bâdân, napa andi' wudu, abhâjâng, awirid, èmolja'aghi bi' Allah. Orèng abhângkang nèka lo' abhângkang, Pa'. Orèng adhârât nèka lo' adhârât. Orèng tako' nangès kobâtèr paghi' neng kèyamat, nèka senneng aghellâ'ân, Pa'. Tako' teppa' dâ' tatangghâ kaulâ sè sèttonga, Pa'. Tatangghâ kaulâ sè sèttonga sala mabu' marè amaèn, atangdhâng, sik-mosighân ngemban rèng binè', Pa'. Atè, para. Teppa' wat-kowat, abi' bhutol abânnya'an. Bhutol ghâjâ' adâ' karèna bhutol. Teppa' senneng, teppa' kowat, dhâddhi kowat rèng binè' èyemban, Pa'. Teppa' kowat nèka. Para tarètan san bhâdhân kaulâ amolja'aghi, teppa' aghellâ' colong nè. Teppa' nyengngèr colong aghellâ' atangdhâng, dhâbu bi' malaèkat maot, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Padâ remma jâgâ è kobhur mon nga' nèka, Pa'. Kan kaulâ bi' sampèyan èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabbhi, kaulâ bi' sampèyan bhâkal matèya dâ' tèngka sè palèng kalèburin. Orèng lèbur neng sabâ kadhâng matè sabâ, Pa'. Orèng sè lèbur è masjid, matè è masjid. Orèng sè lèbur Qur'an, matè neggu' Qur'an. Orèng sè lèbur wirid, matè awirid. Dhâ' nèka jhughân orèng sè lèbur mabu' bânnya', matè mabu'. Orèng sè lèbur napa, lèbur ayat ma'siyat, matè neng ma'siyat. Bân Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, kaulâ bi' sampèyan bhâkal jâgâ'â è kobhur, tergantung pamatè kaulâ bi' sampèyan. Mon matèna bhâghus, bhâkal èsambhut bi' malaèkat sè bhâghus. Mon matèna jhubâ', bhâkal èsambhut bi' malaèkat sè jhubâ', sè rem-serrem, malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Kanjeng Nabbhi, para bhutomanè parèksan bi' Siti Aisyah. Kanjeng Nabbhi, orèng matè mendadak kènto bhâghus napa jhubâ'? Bhâghus napa jhubâ'? Kanjeng Nabbhi ajâwâb, "Huwa rahatun lil mu'min, wa akhdzatu asafin lil fajir." Matè jhubâ' kènto kasennengngan dâ' rèng mu'min, bân kakasta'an dâ' rèng ahli ma'siyat. Tapè makè kasennengngan dâ' rèng mu'min, Kanjeng Nabbhi salalu bân arè nyo'on jhâu dâri matè mendadak nèka, Pa'. Kanjeng Nabbhi nyo'on jhâu dâ' ka Allah, mandhâr lo' èpasèdhâ dâlem kabâdâ'ân sèdhâ mendadak. Bahkan Kanjeng Nabbhi nyo'on terro songkan sabellum sèdhâ, karna orèng songkan sabellum sèdhâ, para tarètan san bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mon sabbhâr dhâddhi sapora'an dhusa. Mon sabbhâr, dhâddhi tambâna pangkat paghi' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna kènto mandhâr ghi' parèng lanjhâng omor, salamet dâri matè mendadak, matè dâlem kabâdâ'ân tèngka sè bhâghus, husnul khotimah, teptep iman, teptep Islam. Amin. Allahumma. Anèka semangat taon baru, pergantian dâri taon sè adâ'ân dâ' taon sè samangkèn. Pon sè terakhir, para tarètan, kèng nyempataghi laghi'. Bârâmpa arè aghi' nèka bhâkal bâdâ sèttong arè sè molja sè èkoca' arè Asyura, tangghâl 10 è adâ' nèka, Pa', sènga' pasa ghi, pasa sonnat kaulâ bi' sampèyan. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Siyamu Asyura ahtasibu 'alallah an yukaffiras sanatal lati ba'dah." Pasa Asyura ghânjhâr ka'dinto nyapora dhusa sataon sabellunna, Pa'. Molaè tangghâl 10 Muharram sè tapongkor sampè' taon, napa, tangghâl 10 sè samangkèn, mon kaulâ bi' sampèyan apasa, dhusa-dhusa kennèng ka'dinto èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sèttong. Arè Asyura kènto arè molja. Molaè lambâ' bânnè zaman Kanjeng Nabbhi malolo. Nabbhi Adam èparèngè tobat bi' Allah san malanggar adhâ'âr wâ'-buwâ'ân. Bi' Allah lo' èdhukanè, Pa'. Selama 200 taon Nabbhi Adam nyokem. Todus dâ' ka Allah. Takalèro adhâ'âr wâ'-buwâ'ân. Nyokem para bhulo' bângal atolè ka attas langngè' nèka todus dâ' ka Allah. Asapora, asapora, nyo'on sapora, atobat dâ' ka Allah. Akhèrra sapora teppa' tangghâl 10 bulân. Nèka para bhâsat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè mardhuwâ, Nabbhi Nuh karem lambâ' è dhunnya. Sadhunnya karem, adâ' dârâdhân sakalè. Posang abulânan, bâris adâ' bâgiyân abulânan, bâris adâ' bâgiyân 40 arè, bâris adâ' bâgiyân 15 arè. Lo' nemmo dârâdhân, Pa'. Sadhunnya karem, banjir tsunami. Osang, Nabbhi Nuh tako' sènga' sampè' kèyamat dhunnya adâ'. Akhèrra para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nemmo dârâdhân neng sèttong ghunong sè èkoca' Ghunong Judi. Neng sekitar pènggiran kota Lubnan, perbatasan bi' Turki, akhèrra nemmo ghunong tèngghângan, para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bilâ sè nemmo tèngghângan. Nabbhi Nuh sampon posang, napa, è lem bâkto sè lanjhâng neng attas parao, tako' adâ' dârâdhân, akhèrra nemmo dârâdhân, teppa' tangghâl 10 bulân Asyura. Nabbhi Yusuf, bânnya' onèng carètana, èbuwâng dâ' somor bi' tarètanna, ta' ènggi? Akhèrra ongghâ ka attas, ètemmo bi' tokang dhâghâng, noro' tèmbhâna tokang dhâghâng. Pa', sampon cokop abit è lem somor bi'-dhibi'ân. Pas nemmo tokang dhâghâng akaè' dâ' tèmbhâ, kalowar dâri somor. Bilâ, Pa'? Tangghâl 10 bulân Asyura. Nabbhi Mosa ètabâng bi' Fir'aun. Fir'aun ngangghuy jhârân, ngangghuy peddhâng bân samacemma. Nabbhi Mosa bi' pasukan adâ' peddhângnga, adhârât, berka' bâng tatabâng bi' Fir'aun. Akhèrra Nabbhi Mosa maso' tasè'. Pakon tokollaghi dhungkadhâ bi' Allah. Tasè' apèyak, Pa'. Aèng sè kènto' lo' aghili ka kanto, aèng sè kènto' lo' aghili dâ' kanan. Rabu, dhâddhi jhâlân Nabbhi Mosa maso', ètabâng bi' Fir'aun, Nabbhi Mosa entas dâ' ka tèngghângan, akhèr pakon tokol polè, aèng ngacampo polè, Fir'aun karem, teppa' ka'dinto. Bilâ, Pa'? Tangghâl 10 bulân Asyura. Rabu, Nabbhi Ibrahim èbuwâng bi' orèng kafir, bi' Rato Namrud, dâ' ka apoy. Nabbhi Ibrahim èpasalamet bi' Allah. Lo' èpapanas apoy, bahkan bherri'in korsè emmas è dâlem. Èpatoju' korsè emmas Nabbhi Ibrahim lem apoy. Bilâ nèka salameddhâ Nabbhi Ibrahim dâri apoy sè èobbhâr bi' Rato Namrud, tangghâl 10 bulân Asyura. Nabbhi Yakub molar, Pa', sampè' tarahum. Polana kaèlangan pottrana Nabbhi Yusuf. Akhèr apolong bi' Nabbhi Yusuf sampè' tarahumma bârâs dâri bhunga. Rabu, bilâ nèka? Tangghâl 10 bulân Asyura. Nabbhi Yusuf èangka' dhâddhi pamimpin Messer, dhâddhi Perdana Menteri. Sampon abit neng tahanan, pas kalowar dâri tahanan, dhâddhi rato molja. Bilâ nèka? Tangghâl 10 bulân Asyura. Bânnya' kamoljâ'ân-kamoljâ'ân para anbiya sè èlaksana'aghi neng teppa' Asyura. Mangkana para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi sampon pinda dâ' Madinah, mangghi orèng-orèng Yahudi rè-karèna ommaddhâ Nabbhi Mosa nèka asapolo, ta' apasa tangghâl 10 bulân neng arè Asyura nèka apasa. Bi' Kanjeng Nabbhi parèksanè, arapa bâ'na kabbhi orèng Yahudi mè' apasa tangghâl 10 bulân Muharram? Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, rèng Yahudi ajâwâb. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ka'dinto arè sè èpasalamet Nabbhi Mosa dâri Fir'aun, bân Allah makarem dâ' Fir'aun neng arè ka'dinto, maka dân kaulâ apasa untuk nyokkorè kamennangan ka'dinto. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi pas ajâwâb, "Nahnu aula bi Musa minkum." Engko' lebbi semma' dâ' Nabbhi Mosa ètèmbhâng kakè kabbhi rèng Yahudi. Kakè rèng Yahudi makè rè-karèna ommat Nabbhi Mosa, tapè kètabbhâ Nabbhi Mosa èobâ. Sè halal èpaharam, sè haram èpahalal, sè ollè lo' èpaollè, sè lo' ollè èpaollè, èobâ bi' kakè. Mon engko' Muhammad bân tang ommat, enjâ' lo' bâ-ngobâ dâ' hokomma Nabbhi Mosa, lo' bâ-ngobâ dâ' hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Kanjeng Nabbhi ngako dâ' rèng Yahudi, "Engko' lebbi semma' dâ' ka Mosa ètèmbhâng bâ'na kabbhi." Ayo, sahabat, apasa bâ'na kabbhi tangghâl 10 bulân Muharram untuk nyokkorè ponapa sè ampon èparèngaghi Allah dâ' Nabbhi Mosa. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi apasa bân marènta dâ' ka sahabat untuk masèn tangghâl 10 bulân Muharram ka'dinto. Pa', nèka sè partama. Ghânjhârân èsapora dhusa salama sataon. Para rabu, terakhir Kanjeng Nabbhi para' sèdhâ adhâbu dâ' sahabat, "La in ishtu ila qabil, la asumanna at-tasi'." Engko' mon ghi' bâdâ omor dâ' taon dâteng, engko' apasa duwâ arè lagghi'. Ghâl 9 bi' ghâl 10. 10. Tapè ternyata Kanjeng Nabbhi lo' sempat apasa 2 arè ka'dinto, para bu, la ampon sèdhâ èpanggil bi' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong bi' ulama duwâ' kabbhi èsonnattaghin. Sè 10 polana Kanjeng Nabbhi alampa'aghin apasa sonnat, sè tangghâl 9 jhughân sonnat pasaèn. Polana anapa? Polana niyaddhâ bân sajjhâna bân tojjhuna Kanjeng Nabbhi. Bân polè jhughân Kanjeng Nabbhi marènta, Pa'. Sènga' jhâ' nèro rèng Yahudi. Rèng Yahudi apasa neng tangghâl 10 malolo. Ayo bâ'eng tang ommat apasa 2 arè, tangghâl 9 bi' tangghâl 10. Tangghâl 9 èkoca' Tasu'a, tangghâl 10 èkoca' Asyu. Niyat kaulâ apasa sonnat, sonnat Tasu'a lillahi ta'ala cokop, Pa'. Tangghâl 9, sè tangghâl 10, niyat kaulâ apasa lagghu' karna sonnaddhâ pasa arè Asyura, sonnat karna Allah Ta'ala cokop. Nèka pon para bu nèka sè bhâkal èpangghiyâdhân kaulâ bân panjhennengngan lagghu' dumalem tangghâl 9, tangghâl 10. Pon. Pabânnya' tobat, Pa'. Pabânnya' tobat samangkèn. Polana samangkèn ka'dinto, tobaddhâ emba kaulâ bi' sampèyan. Tobaddhâ aba kaulâ bi' sampèyan Nabbhi Adam. Nabbhi Adam, Kanjeng Nabbhi nganjurraghi dâ' kaulâ bi' sampèyan, pabânnya' tobat è bulân Muharram. Fa innahu taballahu fihi ala qaumin wa yatubu fihi ala akharin. Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnya' matoron tobat neng bulân Muharram dâ' nabbhi-nabbhi sè lambâ', dâ' ommat-ommat sè lambâ', bâ'engnga tang ommat rajâ pangarep. Mon atobat, mabânnya' istighfar neng bulân Muharram, insyaallah rajâ pangarep ètarèma tobaddhâ bi' Allah. Bahkan pemimpin Islam Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, mon bulân Muharram kènto, Pa', aghâbây parènta dâ' gubernur-gubernur, dâ' bupati, dâ' camat, dâ' kalèbunna, aghâbây salebbhârân. Parènta dâri karaja'an sènga' kabâlâ ka masyarakat, pakon pabânnya' tobat, pakon pabânnya' maos, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nèka napa, Pa'? Du'ana Nabbhi Adam è bâkto lambâ' atobat dâ' Allah, san adu'a ka'dinto, Allah paparèng tobat dâ' Nabbhi Adam. Kaulâ bi' sampèyan na' poton Nabbhi Adam. Pangko padâ bi' Nabbhi Adam, Pa', jhâ' nèro sètan. Nabbhi Adam adusa, sètan adusa. Bhidhâna napa duwâ' nèka, Pa'? Padâ adusa, Pa'. Nabbhi Adam kalèro dâ' ka Allah, Iblis ama'siyat dâ' Allah. Tapè sè Iblis lo' atobat. Bahkan sala lo' atobat, atangtangan ka Allah. Ngongkang dâ' ka Allah. Nèka Iblis. Dhâddhi orèng sè, manossa sè ama'siyat pas lo' atobat, berarti noron dâ' ka Iblis. Ghi' apolong bi' Iblis nèka, Pa', bhujhung paghi' neng naraka. Tapè kaulâ bi' sampèyan manossa sè asala, ama'siyat bân samacemma, tapè bâ'na ma'siyat tobat, ma'siyat tobat, ma'siyat tobat. Ngèrèng jhâ' apes, Pa', jhâ' tompo'. Lagghi' san omor 40 la atobat, enten. Ma'siyat samangkèn, tobat samangkèn. Ama'siyat duwâ', ibâdâ tello'. Ama'siyat lèma', ngèrèng aibâdâ ennem. Angkoèn Iblis nèka, Pa'. Jhâ' endâ' kala bi' Iblis, jhung bânnya'èn. Para bu. Napa sala sakalèyan? Sosolèn bhâghus duwâ'. Sala du kalè, sosolèn ibâdâ tello', terros dâ' nèka. Malè kaulâ bi' sampèyan noron dâ' Nabbhi Adam. Nabbhi Adam kalèro dâ' Allah, kalèr dâ' Allah, tapè pas atobat, sèngghâ èparèngè tobat. Bilâ ka'dinto? Tangghâl 10 bulân Muharram. Mangkana neng bulân Muharram pabânnya' istighfar, pabânnya' tobat dâ' ka Allah, anjuran dâri Kanjeng Nabbhi, pon ka'dinto kennengnga tobaddhâ Nabbhi Adam. Emma' emba bhuju' kaulâ bi' sampèyan, mon kaulâ bi' sampèyan atobat neng bulân Muharram ka'dinto, aobâ, nèngkataghi ibâdâ, sajân bhâghus bân samacemma, rajâ pangarep noron dâ' ka emba kaulâ bi' sampèyan, Nabbhi Adam, èsapora dhusana, andi' bâgiyân sowarghâ paghi'. Amin. Allahumma. Sè terakhir, para tarètan, san bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pasa ka'dinto mon bisa 3 arè, Pa'. 9, 10, 11. Mon lo' bisa ngala' duwâ', 9 bi' 10. Lo' bisa 9 10, 10 bi' 11. Lo' bisa duwâ', ngala' sèttong bân tangghâl 10. Dhâddhi, mon orèng sè apasa sèttong, jhâ' ngala' 9, jhâ' ngala' 11, tapè ngala' 10. Sè apasa duwâ', palèng bhâghus ngala' 9 10. Mon lo' bisa 10, sè palèng bhâghus ngala' tello', 9, 10, 11. È dhâlem dzikir ka'dinto, ghellâ' bi' Kè Ja'far èdhâbuwâghi tangghâl 10 pakon maos, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir," 70 ka. Bâ' rabu kènto' ratora, satengnga ratorana orèng lanjhâng omor odi' sataon aghi', èpamaca, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir," 70, neng tangghâl 10 bulân Muhar. Ghânèka kèng tora, Pa', kèng to. Èngghi, ca'-oca'an torana ènthok mon la karè èlang, èlang bi' thok-ènthok, Pa'. Èngghi, bâdâ teppa', bâdâ lo' tep. Tora kèng andi' arebbhân pola satengnga ratorana èngghi bânnya', Pa'. Sè maca matè lo' sampè' sataon aghi'. Bâdâ nèka. Èngghi bâdâ sè lo' maca kadhâng odi' 10 taon. Kèng coma ratora, ca'-oca'an ratora, ghi nyarè salamet ngèrèng bâca, Pa'. Ngèrèng bâca pola teppa' dâ' tora sè lo' èlang, èpalanjhâng omor bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Patang kènga' paghi', lagghi', Pa', ghâl 10 patang kènga'. Bisa jadi bâdâ sè kaloppaèn, bâlin tatangghâna, bâlin bhâlâna, bâlin kancana, sènga' hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, 70. Imam Ibnu Rajab Al-Hambali nganjurraghi, Pa', neng kètabbhâ, soro maca du kalè, Pa'. Soro maca du ka. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, 70 onto' abâ' dhibi', pas maca polè 70 aghi' dâ' ka aèng. Bâca dâ' aèng, ènomaghi dâ' ka potra-potrè, dhân kaulâ bân panjhennengngan sè kènè', sè lo' bisa awirid. Sè lo' bisa awirid bâji', na'-kana' omor sataon, 2 taon, 3 taon, sè lo' bisa awirid, kènto' bâca'èn polè khusus bi' panjhennengngan 70 aghi', sarèpo dâ' aèngnga, kènto' jhughân bi' ulama, èkalanjhâng omor sataon aghi', malan mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor, lo' ghâ'-pegghâ' iman bân Islam, husnul khatimah, sadhâjâna parèng kasaèan kajembhârân, fid dini wad dunya wal akhirah, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka informasina Habib Jamal Toha Ba'aqil, ampon dâpa' dâ' Bhângkalan, dhân kaulâ kèran nyokobhâghi saka'dinto bisaos sadhâjâ sala lopot, korang lebbina ta' langkong nyo'on sapora. Malar mandhâr sadhâjâna panitia pelaksana, sadhâjâna anggota dâri Nahdlatul Ulama, tarètan sè tergabung dâlem kagiatan malem mangkèn, sèyang mangkèn ka'dinto, sadhâjâna èparèngnga bâlessan sè saè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabâdâ'ân taon sè ghâlluwân, malar mandhâr èobâ'â bi' Allah manabi jhubâ', manabi lo' saè, èobâ'â dâ' ka sè saè, manabi sè saè mandhâr èpaistiqomah, ètetteppaghinah sareng ajunanèpon Allah, èparèng taufik, hidayah, inayah, sehingga dhân kaulâ bân panjhennengngan sajân bhâghus, sajân saè, sajân istiqomah, acampo dâ' sèdhâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, è dâlem kabâdâ'ân lanjhâng omor, husnul khatimah sadhâjâna, sanna' potowan sampè' arè kiyamat. Amin, Allahumma. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ila tariqihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto ceramah agama yang pertama yang telah dibawakan sareng sadhâjâna sè molja Hadratus Syekh Hadratil Mukarram Kiai Haji Imam Makhsus. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita sekalian dan kita dapat mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Dan kepada beliau kami haturkan jazakumullah ahsanal jaza.